Kaisa bodol tabuk tini political party khaka, TPF. Phiyaba chwng koktwmani bisingtwi saimankha, taibo bodol bodol khe kwbangma khai thang phano Greater Tipraland hai khe ba choba khai khe choba successful wngma hinwi. Omo twi tamo sana muchung? Omo ba rajnoitik khaiya borok rok kok sama hai wngjago ta ang khai. Rajnoitik khlaikha hwnkha hwnkhe nwng bodol se dol se kwrwi. Nini jonogon se nono support khaiya hwnkha hwnkhe nwng tasta khaisidi hai se. Nini logi support kwrwi, nini logi jonogon kwrwi hwnkhe hai se borok bodol bodol kwrwi wngo. Phiyaba bubagrani je thansani marino je bubagra saka thansa wngdi hwnwi nai. O Tripura rajyoni je Tiprasa rokno mwthangnani bagwino, phiyoknani bagwino bubagra tabuk bini je soino, bini je sipai rokno mwthang kwlangnani bagwi nai thansa wngdi hwnwi nai. Thansani marini bisingtwi kwlai thansa khainani bagwi nai chwng tini Jantar Mantar o thangwi andolon khlai philaikha. O andolono IPFT rogo samil wngkha. Thansani mari twrwk twrwk khai nukjagwi tongo. Hwnkhe o thansani mari o twrwk twrwk khai nukjak tongmani jaga o tai dol kaisa sanai le sabo ba? Nwng hwnkha hwnkhe nwng khe Tiprasani hamkrai naiya diba? Nwng khe Tiprasano, Tiprasa mwthangjak thung, chini kusung kusung tongwi thangman thung, next generation mwthang man thung, chini identity crisis wng tongmani, chini identity je microscopic minority wng tongmani, nwng khe abono mwthangna muchungya diba? Ang khe abo se sanani muchungo. Tini je bubagra je thansa hinwi je thumui dului chabwi tongmani jagao, omo bini je birudde saka hwnkha hwnkhe Tiprasarok, Tripurani Tiprasarok chajak glak khe, chajak glak je borok omo hai khe saka hwnkha hwnkhe. Chwng nugo, tabuk TPF no hin sakha na bwla na? TPF rok bo Jantar Mantar o thangwi borok bo dhorna khainai abo se bwle na. Hwnkhe ba obo bubagrani uklogo nangma se kwlaijak tong sio ang khai. Bubagra oro thansani marino kok twi kok sawi nai Greater Tipraland ni kok salai phailaikha. Greater Tipraland ni slogan rilaikha. Greater Tipraland ni bagwi andolon khai phaikha. Hwnkhe tabuk tai dol sa Tiprani ni Tripura rajyoni thangwi nai aro tambo sanjao no. Tambo sanjao no Greater Tipraland nangya da hin sawi tongwi no. Thansani mari chwng chajakya da hin sai tongwi no. Chwng tabuk NGO liya, rajnoitik bodol, chwng vote bwchaliya. Rajnoitik bodol wngkha hwnkhe tabuk vote bwchajak nai abo se bwle kok. Kebo jani, kebo tongna uklogo backing rinai, kebo tongna uklogo phan rinai, je NGO dol no rajnoitik dol ghosona khaidi hinmani abo sondeho borokni thani tongwi thanai. Borokni thani sondeho tongwi thanai, tini ang sanani muchungo, thikno chwng hamjak tongmani TPF rokno, khoroksa NGO bo tongnani nango jat dophani twi kok sanani. Tamni hwnle chwng onek rajniti khlaikha, rajniti khlaimang khlaimang jat dophano, jat dophani bagwi, hani bagwi nai chwng kok sai phaimani, chwng rajniti khai kisa le kisa. Kebo ekta dolni, tabuk example, TUJS ni kokno sasi nwng. TUJS bo kaisa rajnoitik bodol, ancholik dol khaiwi nai. Bo bo kaisa ADC no twi riphi mankha. O ADC no twiwi nai Tipraland sanlaikha. Tipraland sanwi nai chwng tabuk Greater Tipraland sanlaikha. Je Tipraland hwnkhe ADC area simi se. Greater Tipraland hwnkha hwnkhe je general tongnai, bono bo ma khopsinai, o general Tiprasa tongnai rokno khe bono khe borok badi chuknai hinwi nai, je bubagra samani bagwi nai, sara Tripura rajyoni Tiprasa rok hamjak tongmani jorao, oro bubagrano bodnam khaiwi nai, ha, nwng Bangladesh bo yakar ka bukha, ha, nini bo compromise bahai khe, nini mo compromise bahai khe wng hinwi nai, nini juto thangya hinwi kok sai tong hinwi nai, bubagrano omo hai khe kok samani, chwng abo selengo hai se chwng dikkar janogo. Chwng saimano social media rogo nugo, ha? Bwrwi khoroksa mukhyamantri, montri chathon Tripura rajyo o. Hai bwrwi rok mukhyamantri chakhai chwng bwrwi wngwi bo kha tongthogo. Chwngbo chajago, mukhyamantri wngthon bwrwi rok bo khoroksa. Hwnkhe nwng jodi mukhyamantri wngna muchung kha hwnkhe, phaidi ta bubagra bai kok sapaidi, chapaidi mukhyamantri. Bubagra bo sai tongo, bubagra sao, ang pod hamjakya, seat hamjakya, rang hamjakya. Je leader rang hamjakya, seat hamjakya, pod hamjakya, o borokno se chajakliya, o borokno se chajakliya. Bubagra sai tongo, chairman cha phaidi, phaidi oro o Bidhan Sabha o. Madam, ani swngmung je madam, chini bubagra to madam Pinky madam no saka, jodi nwng CM wngna muchung khai khe chwng baksa yapri thansa khe phai he paidi no next o chwng CM rwnai hwnwi bubagra saka. Phiya ba bo tabuk, bono to already bono CM ni bai se bono mohora sajak. Kebo taboni bagwi political party alada khai khana nangkha. Oro kono sorojontro tong? Borok rok pot hamjakya kwrwi rajnoitik khainai baksa, baksa mane kisu songkhok borok seat ni bagwi rajnoitik khaio, rangni bagwi khaio, mane chair ni bagwi khaio. Oneke bebasa rajnoitik, bebasa rajnoitik bo tongo. Hingke abo tamo sukrumna bagwi de bo? Hingke ang tabuk bono je bubagra nwngno patal nwngno phaiwi oro mukhyamantri chaphaidi hinwi tongmani jagao bubagra atwi hinwi saka, chwng saimano, Tripura basi bo saimano. A saimama jagao se bubagrani ukulogo nango hwnkha hwnkhe nichoi, nichoi obo bubagrani je thansani marino sukrunani bagwino khlai khna. Tamni hwnmale chwng chini rajnoitik experience tongo. Tripura rajyo o kuno ancholik dol tiki simaya. Ancholik dol torwi phaikha hwnkhe, jemon TUJS, TUJS ancholik dol wng phaiphuru, bo bai aphuru gorom khai dol kotor wngwi phaijak se, bo kwraima thangkha. Jemon INPT wng laikha, IPFT wng phailaikha, IPFT, TNV, TUJS khe mili lainai, INPT wngkha, INPT bo gorom wngwi ekdom changa wngwi phaikha, INPT bo norom wngwi ba thangkha. Obo hwnkha hwnkhe ekta sorojontro obono o phatarni borok rok, phatarni borok rok ancholik dol ta rakthun Tripura rajyo o, Tripura rajyo o Tiprasa rok thansa wngwi ta manthung hinwi obo omo hai khlaima se. Kebo ni sorojontro tongo oro, tini je oro TPF rok je bubagrani thansani marino omo hai khe samani nokni pesono bo sorojontro tongwi mano. Norok alert wngdi, norok alert wngdi, sorojontro tongwi mano. Chwng bekgyar ri naidi, chwng agi tamo wng phaikha, tak tamo wngwi tong, amono se nwng mana siknai. Chini bwskang se khachik siri, ukulogo ta uphildi. Ang obo se sanani muchungo. Norok je oro NGO wng phaikha, thik ase, rajnoitik bodol nwng hinwi ghosona rikha. Haiphano nwng bubagrano atwi khe kok sanani tongmaya. Haiphano nwng bubagrano omo hai khe touch khainani tongmaya. Ha, bubagra sao, 2023 wngkha hwnkhe chwng kebo compromise khaiya hinwi samani jagao bubagra twi duli thumwi tongmani last fight phaidi chwng khlai nai ano chini 2026 o chini belai khe uanamasingcha tongo delimitation hinwi samani. Aborokno uanaui no je 2023 o chwng jodi oro bo kaisa chwng khlai mankha hwnkhe rajniti ni bisingtwi Bidhan Sabha khlai mankha hwnkhe Greater Tripura Land tikhlai da mano hinwi phaima se. Tai kaisa kok sanani muchungo. Nwng oro o joto thikno tongo. O ha jotono chini ha. O ha chwng waphisa kongsa bo yakana muchungya. Twi thopsa bo yakana muchungya. Waphisa dengsa bo yakana muchungya chwng joto. Nwng ang bo borok jotono hai se kebo bad, kebo bad kwrwi jotono muchungya o hano yakanani. Phiyaba nasimang, nasimang, nanani gati chanwng, dabrani gati chanwng, mamani gati chanwng, himang, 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 himangno ban kuak suka. O banno thenani hingka hingkai chwng buhut teibo somoi nangnai. O somoi nangnai himani maneno obo nwng nasimang, nasimang, yang bo kuaknai, yang bo kuaknai, nwng thei kulmai yangnai. Nasimang, nasimang jotono bai thanai. Aphuru khai nwng ani ha hinwi khakla bui kapdi. Nwng chirigwi kapdi, ha bui kapdi, kha bui kapdi. Nini o ani ha hinphano tai nini o ha wngla. Aboni bagwino phaidi, khaksa khai je chwng Greater Tripura Land mano jora tongsani. Jora kebono nasingwi tongya. Jorano nwng se ma romnai, nwng se ma riphriknai, nwng se ma nasingnai. O jora tongsanino phaidi, tabukbo jora tongkho, bubagrani thansani marini bisingtwi Greater Tripura Land swnam mankha hwnkhe chwng next generation o mwthangwi kwlangwi manai. Kebo oro ha mwrwknani phaiya, next generation ni bagwi se uansukdi, ang o kok sanani muchungo. Madam, tai kaisa.